Alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, kita lanjutkan kajian kita tafsir surat Al-A'la. Kajian sebelumnya kita menyampaikan mengenai salah satunya di ayat 8, a'udzubillahi minasyaitonir rajim wa nuyassiruka lil yusra. Wa dan nuyassiruka artinya kami mudahkan engkau, wahai Muhammad, lil kepada yusra. Artinya yusra itu bermakna sangat mudah, bukan sekedar mudah tapi sangat mudah. Kami mudahkan engkau, wahai Muhammad, kepada yang paling mudah. Itu Masya Allah wa nada. Kami mudahan kanan paling mudah. Biasanya memudahkan tu perkara yang sulit, kan gitu. Nak taluk dua barik dua rasanya. Jangan. Ini barikku kalau dipikul semua jadi mudah, jadi ringannya. Kami mudahkan beko nam barik tu. Aku tolong. Dek perkara tu barik. Kini ditolong memudahkan kepada yang paling mudah. Itulah. Memudahkan ke yang paling mudah. Apa yang mudah itu adalah kita jalan tentang syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di umur umat Nabi Muhammad yang paling pendek. Tapi di pahala dinyo yang paling gadang. Baralah kesanang. Beribadah semalam di Lailatul Qadar sebentuk beribadah 1000 bulan. Bersedekah sekali lipat ganduan 700 kali. Beda dengan umat terdahulu. Berbuat baik sekali, baik sekali, baik dosa sekali, baik sekali. Makanya umurnya panjang-panjang. Dan inilah umat yang dicemburui. Salatnya 50 kali, jadi 5 kali. Tapi nampak pahalanya tetap yang terbaik diberikan. Artinya syariat ko untuk awak umat Nabi Muhammad ko diberikan yang paling mudah. Diskonnya tu bukan salat. Kalau dia awak dia diskon ke orang belanja berapa? 10%, ya kan? 20%. Kalau 50% tu lah baik nama dia diskon ke orang belanja. Aksar itu apa petang? Arago 50 juta jadi 5 juta ko berapa persen diskonnya tu? Berapa tu, Pak? 95%. Dari 50 juta apa jadi 5 juta tu nah. Kan bayar mentong diskon. Itu enggak diskon namanya itu. Ya paling mudah Allah ya. Ainda jodoh akale. Apa lain? Paling mudah. Kemudian telah kita jelaskan petang fazakir, maka berilah peringatan. Inna fa'atiz zikra. Jika bermanfaat peringatan itu. Jadi di suku yang pertama dituntut adalah bagaimana kalau objek yang didakwahi, orang yang dia gih peringatan, bagaimana orang yang dia gih peringatan tu caliak dulu, lika bermanfaat ndak dinyo.
Yang wak sampai ko bermanfaat dak dinyo. Jadi nang kawak sampaian tu memang kalau bahasa kininya mengena ke hatinya dan fikirannya. Dia menyampaikan yang ndak cocok dinyo. Makanya Ali bin Abi Thalib mengatakan, berbicaralah kepada manusia sesuai akal. Karena bisa jadi kalau menyampaikan yang tidak sesuai akalnya, kebenaran itu akan didustakannya. Kalau oranglah mendustakan kebenaran, berartinya menjatuhkan kepada dosa besar. Jadi wak tidak sengaja menjatuhkan orang ke dosa kadang. Yang disampaikan ku benar, tapi dia tidak tapek, ditulaknya di orang. Akhirnya gara-gara ditulaknya orang ku dapat dosa kadang. Itulah kira-kira. Jan wak menyampaikan membuat orang nang kabar dosa orang dinya sudah keluar. Karena kesalahan awak yang patang kesimpulannya apa? Waktu yang tepat, cara yang tepat, kemudian kata yang tepat. Kita baca oleh orang yang tepat. Orang yang tepat. Kemudian Bapak Ibu yang dirahmati Allah, yang kedua makna inna fa'ati dzikra, belum kita sampaikan batang, bukan berarti dipikirkan lo dulu salah satunya dipikirkan bermanfaat indaknya, wah tidak tahu lah dah. Cuma itu kan dari segi orang yang disampaikan. Jika bermanfaat peringatan itu bagi siapa? Baginya satu. Kemudian yang kedua bagi awak. Kalaupun nanti ternyata nan awak sampaian tu wak menyangkolai kebermanfaat rasanya dinya. Rupanya indah doh. Berarti sio-sio sekah nawak sampaian tadi? Ternyata tidak. Ternyata dakwah itu, kata yang kita ucapkan itu walaupun tidak bermanfaat dinyo, sedangkan waklah berusaha sebaiknya, ternyata tidak bermanfaat baginya lah doh, maka itu akan bermanfaat bagi diri awak sendiri. Maka sampaikan jolah tarui peringatan tadi, karena itu akan bermanfaat untuk diri awak sendiri. Jadi ini menunjukkan bahwasanya menyampaikan kebaikan taruh sampaian. Bermanfaat dinyo atau indah atau dinyo loh. Nan jaleh bagi awak nyampaikan manfaat ke diri awak. Bila dakwah ko yang awak sampaikan itu bermanfaat bagi diri awak, ada syaratnya kecil ulama. Sesuatu yang awak sampaikan itu bermanfaat bagi diri awak, bukan sekedar orang, adalah ketika niat menyampaikan tu islah diri. Wak menyampaikan tu untuk mempeloi diri awak, ndak orang nak peloi niat awak dulu. Niat awak mempeloi diri awak dulu. Itu dasar. Bapak Ibu menasihati siapapun, kok anak kah nama Bapak Ibu nasihati, kok kamanakan kah namanya, kok kawan kah namanya, niatan ketika kamu nyampaian tu iko untuk diri ambo nang kamu sampaian niatnya. Kenapa begitu? Karena kalau Bapak Ibu menyampaikan nasihat kepada siapapun tapi niatnya ndak untuk mempeloi diri awak, ujung-ujungnya kecewa, ujung-ujungnya sakit hati. Coba sampai yang kana indah idangan dah melawannya, anu terjadi. Galinggaman sakit hati wak dinyo. Dia niat awak untuk inyo, coba niat untuk diri sendiri beda tu. Deh ndak idangan deh. Yalah wak niat untuk awaknya. Di banyak mariah ke diri awak nama nangis dinyo. Kalau niat Bapak Ibu hendak untuk islah diri,
menyampaikan kebaikan tu, biasanya dengan dakwah tu naik iman. Naik iman wak dia dengan dakwah tu. Tapi kalau ndak niat islah diri doh ana naik. Asam lambung naik dia. Cobalah kau ndak percaya. Kau ndak niat islah diri menasihati orang, lama-lama asam lambung naik dia. Indah idangan aja lah. Diulang cek indah idangan aja lah. Aku ri badan dia sudah. Karena niat wak main pailo iurang. Maka dasar daripada memberikan nasihat itu, memberikan peringatan fazakir adalah mengingatkan diri awak sendiri dulu. Mudah-mudahan, kan itu lah. Dengan mengingatkan diri awak, mudah-mudahan taingan lo diri orang. Taingan lo awak diri orang. Baik. Selanjutnya, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, di ayat 10, saya zakaru. Sekarang itu terjemahnya. Ayat 10. Orang yang takut kepada Allah akan mendapat pelajaran. Saya zakaru may yakhsha. Saya zakaru. Zakaru dia pakai tasdid, menunjukkan berulang-ulang. Akan mengingat-ingat. Nah, tak sekedar mengingat dah. Akan mengingat-ingat may yakhsha. Siapa yang takut kepada Allah. Ketika dia agih peringatan, akan ingat-ingatnya diorang. Orang lama nan takut ke Allah. Makna ingat mengambil pelajaran. Orang yang takut kepada Allah, ini akan mengambil pelajaran. Nah, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, mengingat-ingat. Kalau mengingat-ingat kau dua kali katanya, bisa awak terjemahkan dengan merenung. Kalau mengingat kan sekali tanya. Lah dua kali mengingatnya, tu manuang mana? Mulai maino-inoan tu soal. Dino-inonya diorang, sian orang yang takut ke Allah. Di sekolah nampak kerja para ulama, orang pintar dan orang bodoh. Kesimpulannya, orang pintar ketika diberi nasihat, orang pintar akan merenung. Saya zakaru. Kemana-mananya. Kemaino-inoannya. Kalau orang bodoh diberi nasihat, akan tersinggung. Nah, kalau orang pintar, merenung. Orang bodoh tersinggung ketika dapat nasihat. Di situ nampak jangan orang awak sedulu. Ketika diri awak diagih nasihat de orang, cucali hati wak. Tersinggung wak goto merenung. Kalau awak tak singgung, singke akawak. Tapi kalau lagi bawa manuang, kalau istilah orang siswa, kelah do tu. Kok pai yuang nasihat kami kok yuang, kok pai jangan capek di luahan. Kok manih jangan capek di luluah, ikunyah-kunyah lu. Santiang orang siswa tu. Itu tanda orang cadia tu. Tanda orang jadi walaupun nama gah nasihat kurang bodoh, ndak ada manfaatnya doh. Tahu ni sampai itu salah tu nak. Ibu sama nong, ya. Ijawe na beko kawatangka je ujung. Non dijawe na non ndak kepaham je doh. Anggu-anggu. Iya. Iya.
Dulu saatnya mangguk. Mangguk ndak bisa membalik untuk namanya abiaman. Tapi kalau bodoh sama bodoh, namanya nyampai bodoh, namanya nerima bodoh lo. Parang mencuang namanya lain. Orang pintar menerima nasihat akan saya zakaru, akan mengingat-ingat. Ibu-ibu pintar ke atau bodoh? Aku kasame bahasanya dia. Celak kan nasihat dia pak beko. Kalau melawan kecil udah tu. Tapi kalau pintar ibu-ibu ko jawe kecil udah ko tangkau juang nak. Anca aniang selai. Adalah pintar namanya. Pintar. Tapi kalau malah pehanan di awak lo, ala sama-sama bodoh. Saya nyampai ngoleh tu. Ada saatnya awak pintar deh. Tiba bodoh tu ada lo. Asa sama bodoh tu kalau lo sangka asa. Ada muka anak lo kadang lo. Ala sama bodoh saya tu. Jadi bodoh je cadik kau ada lo katuna tu. Ada saat wali bodoh, saat cadik tu. Adalah kata-kata hikmah. Suami yang minta maaf ke istri karena inyo salah. Suamiku memang salah, minta maafnya ke istrinya. Maka itu adalah orang jujur. Jujurnya. Deknya salah minta maaf, jujur. Suami minta maaf ke istri. Suaminya minta maaf ke istri dan dia tidak tahu tahyonya salah atau tidak. Kalau masuknya apa-apa kau, wah nan salah, siapa nan salah wah. Pinyo babangihnya kau, tidak jali siapa nan salah lah tuan-tuan. Minta maaf je lah apa-apa kau ke ibu. Maka itu orang bijaksana namanya. Itu orang yang bijaksana. Tapi apa-apa kau nan salah bininya, ibininya kau nan ibu. Minta maaf je apa kau ke ibu kau. Itu namanya suami. Itu baru suami. Itu ya asli suami itu. Jadi bini nan salah nyolo nan minta maaf tanah. Ayo suami baru. Tapi kalau awak salah minta maaf ke bini, itu orang jujur baru. Entah siapa nan salah kena minta maaf je ke bini kau. Itu orang bijaksana baru. Atau jelah nan salah awak minta maaf kanyo. Ayo suami namanya entah. Level awak di mana baru nan jujur kau, nan bijaksana. Itulah jadi suami selama kuat. Jadi bapak ibu yang dirahmati Allah, itu nan pintar. Orang pintar. Nya merenung. Nah, may yakhsha. Peringatan itu akan bermanfaat. Tentu ingin senasihat ko yo bermanfaat di awak andaknya. Komentar. Allah dia tahu siapa yang bermanfaat tu. Bagi siapa akan selalu bermanfaat. May yakhsha. Diartikan dengan siapa yang takut. Yakhsha asal katanya khasyah. Khasyah itu apa ibu? Batang kayu nyo gadang. Batang kayu ko gadang. Tapi lapuk. Dia osonya tu. Dia tagak je baru. Ndaklah rabah tu nah. Batang kayu ko tagak. Tapi rapuh. Lapuk tu nah. Batang kayu nan tagak ko. Tinggal batang misalnya. Ndak do daunnya, ndak do anunya. Hitungan seketik tangganya. Hitungan seketik anunya. Ndak rabah doh. Rompong saya ke dalam tanah. Kita gak aja nyon tanah. Rapuh, lapuk,
Namanya dalam bahasa Arab khasyah. Orang yang akan mengingat-ingat peringatan itu, yang akan bermanfaat itu adalah yang khasyah tadi, yang takut. Bermakna apa? Rapuh, lapuh ketika dihadapkan dengan ayat-ayat Allah dan hadis-hadis Nabi. Ada batang kayu karih tak tolak pangan lah. Tidak khasyah namanya. Ada orang ko ketika berhadapan dengan Allah, tangka, dikeluarkan orang dalil ko ayatnya, mendengar dalil tu, kan mental sekali. Oh, kalau ada ayatnya, tidak satu ada. Anda orang ni yang kecil ada. Arab puah benar. Atunan khasyah. Contoh aja lah dulu. Ada orang mengenai salat kah? Lalu batangkah habis mengenai tata cara salat. Ada tata cara salat. Ada sarang kau je. Yang orang mananya kau, yang bangih kau, memangnya punya dasar loh. Tapi ketika yang dibantah kau mengeluarkan dalilnya dari amalannya, dalilnya dari hadis hadis Bukhari. Orang kau elok sekali, letak nalo air. Apa kau lah elok sana? Yolah hadis lah nama keluar nalo kakadayu ambo lah. Anan kau yakin itu kerajaan saya. Amal itu, tidak lari dah, tidak sobok sudah tu lain nak mantun. Kalau yalah keluar hadis Nabi hajul lah. Kadibantah. Kadibantah aja lah. Itu nak yakinnya biasalah untuk selain. Itu khasyah. Dan kau nampak ketika salah satu orang pintar itu siapa? Umar. Umar bin Khattab datangnya ingin membunuh Nabi. Tapi akano jalan. Itu maksudnya. Akano jalan. Ketika bersobok di jalan je sahabat yang lain, manga Rasulullah nang kau apuan. Don sana engkau lah masuk Islam aja. Mandang adon sana masuk Islam. Oh, tambah baginya. Tamunya lah saudara perempuannya siapa? Fatimah. Kemudian di rumah Fatimah itu bertemulah kesimpulan sebuah lembaran. Lembaran kolah yang dibacakan oleh Khabbab. Dibacakan. Cuaca-cuaca disuruh wuduk dulu, sudah wuduk, maka duduk Umar ku elok. Itu surat Taha. Taha, ma anzalna 'alaikal Qur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha. Taha. Tidaklah kami menurunkan Al-Quran itu untuk menyusahkan kamu. Tidak ada untuk menyusahkan kalian doh Quran kodoh. Kecuali peringatan bagi orang yang lagi takut. Berubah malah langsung. Oh, kalau jalan akannya tu. Lagi berfikir. Lagi merenung, mengingat-ingat. Itulah yang bermanfaat. Kalau awak guna anak awak, fikiran awak, nurani awak untuk memahami ayat-ayat Allah tadi, beruntung. Itu yang rapuh, khasyah, yakhsha tadi takwi. Nah, kini kok orang yang datangin tidak mau di Umar dah. Fir'aun. Anakah masuk dinyo kira-kira? Nyo rajo? Kekuasaan dinyo? Nyo ndak kata kuih ke dah? Kira-kira ke disampaian nyo ndak? Tetap. Kata-katanya dari nanti la'allahu yatadzakkaru aw yakhsha. Allah tetap suruh Nabi Musa datangi Fir'aun. Walaupun engkau dia doi siapa? Fir'aun. Faqula lahu
katakan oleh kalian berdua kepada Fir'aun itu, sampaian kainyo, kata Allah. Qaulan layyina, perkataan yang lemah lembut. Fir'aun lah, lemah lembut lah ngecek kainyo. Lemah lembut lah ngecek ke si Fir'aun. Kau pelajaran ya awak aku tu. Lah selevel Fir'aun orangnya mendakwahkan agama, kau tetap lemah lembut. Orang rumah awak Fir'aun. Apa kau ngarih-ngarih nak orang rumah tu ngecek? Kau manggih-manggih nak? Kawan awak Fir'aun di pasar tu. Kan tak ada. Mengapa kari-kari nak ngecek? Anak awak Fir'aun tu. Enggak. Bakwa kari-kari nak ngecek. Kesedangkan lagi selevel Fir'aun, lagi lemah lembut. Jalla surah. Apa lain tak? Berarti harus lebih lemah lembut. InsyaAllah lemah lembut Pak Ibu ya. Lunak-lunak sedih. Dia mangi-mangi. Fir'aun senang. Itulah lagi harus lunak je nyampain. La'allahu kata Allah. Yatadzakkaru aw yakhsha. Mudah-mudahan Fir'aun itu setelah disampaikan yatadzakkaru. Kuntung kalau ingat-ingat. Anda au yakhsha atau naga mantap bana ahli takwiknya sudah. Minimal ingat salah. Ende sianu ko pernah dulu ngece. Minimal itu kayaknya. Indak na no ka mangarajual indak ka no ka takwik do. Minimal nyo pernah mainge sianu tu pernah menyampaikan iko. Adonya tinggal di memorinya lah do. Itulah kira-kira. Tetap disampaikan. Jadi Bapak Ibu, cek lai yang kedua, tidak boleh menghentikan menyampaikan kebaikan ke orang. Itu tidak usahlah ke situ. Itu yang disampaikan nak kemasuk gitu doh. Tak boleh lah, tetap sampaikan. Walaupun awak ngecek anunya, tidak kemasuk lagi dinyo tu doh. Tak boleh ngecek itu. Sedangkan lagi Fir'aun itu lambat agak ke Fir'aun ngecek sana. Fir'aun kau diajari kau. Tak mungkin kau dah hentena. Tapi tetap disampaikan. Sampaian je lah. Dia Bapak Ibu, kemenyampaian tu jelas sampaian. Dan niatnya tadi mampai lo iri, islah diri. Kalau ndak mangkuihna beko biarlah. Maka niat untuk diri wakna. Mudah-mudahan nyuinge dan takut. Yakhsha. Guna Bapak Ibu yang dirahmati Allah, makna yakhsha yang kedua, kan tadi rapuh, lapu. Makna yang kedua adalah ketika nasihat itu akan bermanfaat bagi awak ketika awak merasa ndak punya apa-apa. Pohon lapuk punya apanya? Buah lain? Jangan buah lain. Dahan rantiang setah lain? Tak indah. Daun? Apalagi buah. Daun saya tak ada lah. Batang saya bolong dalamnya. Nah, nasihat dari orang, baik dari Al-Quran maupun hadis. Nasihat dari Al-Quran juga hadis untuk awak akan bermanfaat awak ketika awak merasa tidak punya apa-apa. Bantak kayak batang kayu tadi, batangnya bolong, daun tidak ada, rantiang tidak ada, buah tidak ada, tidak punya apa-apa. Saya ini tidak ada apa-apanya. Ketika merasa itu, maka nasihat tadi bermanfaat di awak, mendatangkan manfaat. Tapi kalau awak merasa punya, kau mental nasihat tadi, mental. Salah satu daripada guru daripada Imam Syafi'i, Waqi'. Beliau
ulama hadis terkenal dan salah satu guru besar di Imam Syafi'i, memiliki daya ingat yang luar biasa. Beliau memang tidak mencatat, mirip jawaban yang kini, kau tidak ada catat-catat. Ya, mirip mana? Beliau ke majlis tidak ada catat, mencatatnya di rumah. Pulang dari majlis catatnya. Dan apa yang disampaikan oleh guru beliau, wakil kau tinggal di kepalanya. Mirip jawaban ni kau. Amin, amin lah, amin. Ada catatnya, rumahnya catatnya. Dan beliau rujukan para ulama hadis masa itu mencek hadis itu ke wakil. Kami catat hadis mereka, iya betul aja. Hafalan hadis kami kok. Oh kok kurang kok tambah kok. Beliau tu. Dan bahkan Imam Syafi'i, yang hafal Imam Syafi'i kan luar biasa loh. Mengadu ke beliau, bayanganlah tu. Selevel Imam Syafi'i mengadu ke Imam Waqi' kau tentang hafalannya. Itu kan hebatnya Imam Waqi' kau kan. Wahai guru, wahai syekh, ambo mengadu hafalan ambo agak bermasalah batu. Imam Syafi'i mengingatkan hafalannya bermasalah. Di sana bagi nasihat Imam Waqi' kau jauhi maksiat, karena maksiat itu kegelapan. Sedangkan ilmu itu nur, cahaya. Tidak kau sebut cahaya juga kegelapan, tidak masuk. Maka jauhi maksiat. Tapi suatu hari kejadiannya, aku pergi sebuah daerah Jumuri'nya. Di Mosaji itu, kalau Mosaji itu, ada seorang anak muda menyampaikan taklim. Muda baru anak itu. Sampainya hadis. Imam Waqi' tadi mendangan hadis tu, kalau bahasa awaknya terpelongo atau tercangang, bantu orang tak pernah mendengar. Tu mangguk-angguk sekali. Serius benar. Sehingga muridnya menyangkut, tak apa hadis syekh wakku, hadis kau. Itulah kira-kira. Setelah selesai taklim tadi, bertanyalah muridnya ke Imam Waqi' tadi. Wahai syekh, apakah engkau belum pernah mendengar hadis itu? Aja Imam Waqi'. Alun apanya lah iya lah. Apa namanya ampain wah? Alun lah iya, kamu tahu apanya kau? Alun lah iya apanya tu, amal apa hadis tu? Tapi ketika mendengar orang menyampaikan, seperti batang kayu yang lapuk tadi. Kamu tak ada punya apa-apa dah. Itu yang mendatangkan manfaat. Batang kayu yang lapuk. Mendatangkan manfaatnya kawak. Bentuk tak pernah mendengar. Awak kini kau hadir majlis kau, bila nasihat itu mendatangkan manfaat, kalau awak merasa belum pernah mendengar, belum pernah tahu. Tapi kalau judulnya ini kecasa, pastanganlah lo. Ada kan masuk ke jila sudah. Alah tahu alun, tak kan masuk lah lo. Tanganlah itulah apa yang lo lihat. Ada kan masuk lah lo. Belum mengetahui apa-apa. Belum mengetahui apa-apa. Memang agama kau akan disampaikan berulang-ulang. Makin lama makin paham. Makin lama makin paham. Boleh kita lanjutkan. Wa yatajannabuhal ashqa. Diartikan orang-orang yang wa yatajannabuha akan menjauhi, menjauh-jauh. Jauhnya dua kali, menjauh-jauh, agak menjauh-jauhnya. Siapa agak menjauh-jauh kau? Kan nasihat tu. Al-ashqa. Syaqi, celaka. Ashqa, paling celaka. Orang yang paling cilako. Nama menjauh-jauh tu. Ada majlis taklim
hanya indah. Ada pengajiannya lari. Tak suka dengan ilmu. Anan disampaikan, dulu kaji ke kolej. Aku pasal aku tak perlu cerita kamu guys kodoin. Ashqa, paling celaka. Wa yatajannabuhal ashqa alladhi yaslan naral kubra thumma la yamutu fiha wa la yahya. Orang-orang yang celaka akan menjauhinya, menjauhi nasihat tadi, yaitu orang yang akan memasuki api neraka yang besar, kemudian dia tidak mati dalam nerakanya dan tidak pula hidup. Akan menjauh, menjauh-jauh. Orang yang menjauhi nasihat-nasihat agama, menjauh senyum tenang, maka disebut paling celaka. Bakok paling celaka? Karena kalau ujung-ujung tak muah mendengar agama ko, ya solan naral kubra, akan memasuki neraka yang menyala-nyala, api neraka yang besar. Menjauhi ko ujung-ujungnya neraka. Karena awak akan selamai Bapak Ibu kalau awak dekat dengan Al-Quran dan Sunnah. Kini nangka mantan awak kasarugo tu nawak jauhi. Kalau Al-Quran tu Allah, kalau Sunnah tu Nabi. Nan kama masuk sarugo tu dengan taat pada Allah, ikut pada Nabi. Kini Allah wak jauhi, Sunnah ndak katuju. Atau kenapa ini lai? Tentu neraka lai. Tentu neraka ujungnya. Maka salah satu penyesalan nanti orang di akhirat apa? Ndak amuh mandanga. Ndak amuh mandanga. Kalau salah di surah Al-Muluk. Ya. Ayat 10. Wa qalu, dan mereka berkata, lau kunna nasma'u, kalau kalah kami dahulu kami mendengarkan, au na'qilu, kami memikirkan peringatan itu, ma kunna fi ashabis sa'ir, tentu kami tidak termasuk penghuni neraka yang menyala-nyala. Ternyata penyesalan penduduk neraka indah amuh mandanga, indah amuh memikirkan. Badi minimal apa Ibu? Mandanga-danga gila. Kan hadisnya begitu juga. Kun aliman, jadilah orang alim, ulama. Tak akan mungkin jadi ulama. Mondok lah talambe Ustaz. Mondok dulu boleh mondok pidau lah. Itu tak mungkin dah jadi ulama lai. Itu lai muta'alliman, pelajar. Beraja banana, sungguh-sungguh beraja. Yo kamar mau kamar tu serap ke Timur Tengah jadi. Ni nak terima orang lain daftar tu nah. Ingin nak raja ke Timur Tengah tu masuklah persyaratan ijazah ndak lo sampai SMA sari do tu nah. Atau lainnya ijazah SMA terima nak terima orang umum lewat kan tu. Azwala Ustaz. Kecil Nabi au mustami'an. Mustami', mandanga-danga kaji. Di mana majlis ilmu wak duduk mandanga. Mudah-mudahan dapat pelajaran. Au muhibban, atau pecinta. Yu bana sibuk bana ndak 2 hari dia wak lain tenang. Minimal wak cinta dengan dia. Wak cinta ilmu
suka membantu masjid, suka membantu pesantren-pesantren, suka membantu anak sekolah yang mempelajari ilmu. Wala takun khamisan fatahlik. Jangan kalimau celaka. Jadi ulama indak, baraja indak, mandanga indak, nyumbang untuk orang agama indak loh. Tak boleh itu dah. Kabur gambar itu. Kabur gambarnya. Aku yang disasali dek orang penduduk neraka. Kau amuahlah kami dulu mandanga. Amuah mandanga, gak siapa ibu? Lah banyak untungnya lah. Mandanga majelis ilmu. Kenapa Bapak Ibu yang dirahmati Allah? Ashqa. Wa yatajannabuhal ashqa. Kan menjauhi orang-orang yang paling celaka. Di surah Al-Lail kalau tidak salah ada kata-kata ashqa. Fa anzartukum naran talazza la yaslaha illal ashqa. Fa anzartukum, maka kuingatkan kepada kalian neraka yang menyala-nyala, neraka laza, la yaslaha illal ashqa. Tidak ada yang masuk ke dalam neraka laza itu kecuali orang yang paling celaka. Jadi orang yang tidak mau mendengar peringatan tadi dan tidak mau mendengar itu akan masuk neraka yang disebut dengan laza. Dan laza itu nazza, kalla innaha laza, nazza'atal lisyawa. Nazza'atal lisyawa akan mengelupaskan kulit kepala. Salah satu penamaan neraka laza itu, salah satu sifatnya, dan masuk ke dalam tu tak kalupeh kulit kepalanya dinyo. Bakok diidentikan dengan kulit kepala. Tidak apa gunungan kepala, itulah maksudnya kira-kira tak. Orang nak apa gunungan kepala, nasihat lain. Orang menyampaikan Al-Quran lain, menyampaikan hadis orang lain. Bakon ndak apa gunaan kapalo tu. Jadi kapalo ko pagunang kama sa matangko. Ito lagi kira. Kapalaga. Kapalaga sa kapalo tu. Itulah kira-kira yang disindir dari laza tadi, yaitu orang yang tidak empagunan kapalo. Qad aflaha man tazakka. Maka sungguh beruntung orang yang mensucikan diri. Aflaha artinya di situ apa? Beruntung. Aflaha ko asal katanya falah, membelah. Petani falah. Kenapa petani dikatakan membelah? Kerana dia membalah bumi, cangkuan bumi, balah no yang kek keteh. Kemudian petani tadi ada yang ditanamnya. Dia yang ditanamnya tu nyo berharap buahnya ran nanam lado kuntutong mahal lado wah. Pas mahal lado beruntung wah kan tu. Yang diharapkan petani itu ada keuntungan. Makanya dikatakan petani karena dia mengharapkan keuntungan. Maka dikatakanlah falah itu keberuntungan. Aflah berarti isim tafdil, paling beruntung. Dikatakan paling beruntung melebihi target. Orang yang mensucikan dirinya akan melebihi target keberuntungan yang didapatnya. Apa ibu mengalih wah? Kau target wah barang lama habis, barang baru
Aku tinggal separuh stok nak masalah pinjalih barang lama ku habis. Manggalela di bulan puasa tu. Rupanya barang baru, barang lama habis sadonya, bahkan tak takajan membiak banyak. Bahkan tak takajan order barang gailai. Nan untung target 2M rupanya 10 untung jadi. Tu aflah. Kalau falah sesuai target, beruntung sesuai. Aflah melebihi target. Orang yang mensucikan dirinya nanti di akhirat, ini akan diberikan oleh Allah kenikmatan akhirat yang melebihi targetnya. Maka di surga tu orang kata kaji sebenarnya. Tak ada tak kaji tu. Nikmatnya tu, ya bayangkanlah tempat wadah. Tiba dipik, kau kan galeh wak. Biasa kan ada cipi tadah ketek tu. Tadah ketek tempat di surga tu lebih mahal daripada dunia dan seisi. Dari adalah bahan kira-kira tu. Tak kaji orang sana. Wa dzakara asma rabbih fasalla. Dan dia mengingat nama Allah lalu dia salat. Artinya apa? Di kerajuannya perintah-perintah Allah yang dinasihatkan tadi di kerajuannya. Bal tu'thirunal hayatad dunya. Akan tetapi sayangnya orang lebih cenderung kepada dunia. Wal akhiratu khairu wa abqa. Dan akhirat itu lebih baik dan lebih kekal. Inna hadza, sesungguhnya ini atau ini tu yang disampaikan Allah tadi itu, peringatan-peringatan tadi, orang yang beriman akan masuk surga, bahasanya orang yang menjauhi nasihat itu akan masuk neraka. Iko filafis suhufil ula, sejak dahululah ada peringatan ko. Suhufi Ibrahim wa Musa, dalam suhufi Ibrahim dan Musa. Di menolak perkataan orang Quraisy waktu itu, tak kaji baru boleh sampai naga. Bakok kini saya do kaji kogo. Menolak pernyataan orang Quraisy itu. Kan ada orang ngecek itu. Kaji alih sampai di sini don. Nak kaji baru lah do. Tak ada kaji kau yang baru dah. Kaji lama. Sajak Nabi Muhammad lah do kaji ko. Cuman baru mandangan. Awak nam baru mandangan, tak kaji lama. Baru mandangan yo. Nah, terakhir akhirat itu khairun, lebih baik. Abqa, kekal. Dua tu ciri akhirat. Lebih baik, lebih kekal. Kesimpulannya terakhir, tanya Bapak Ibu. Dunia ko sementara, akhirat selamanya. Dunia ko hina, jelek, rendah. Akhirat tu indah, sempurna nikmatnya. Seandainya lah kau pikir oleh dunia nan buruak ko selamanya. Dunia aku salamonyo nyupi buruak. Mode-mode ko nyupi selamanya. Akhirat narancak tu sementara apa pilih? Kali cadik adana. Abiala nan buruak ko asalai selamanya, daripada rancak tapi sabantak. Lihat dia mana tu? Kini dipilihnya di orang. Biarlah narancak sementara. Biarlah dunia aku walaupun salamonya buruak, abela indak. Cadiaknya indak. Indak. Rancak sementara. Abela mana-mana kau saya pilih salamonya. Kini, aku kini lah gua. Dunia buruak dinyo. Sementara dinyo. Sarugo akhirat tu salamonyo. Rancak lo, ma pilih. Tu akhirat.
Tapi bako ndak peguna nakah. Itulah kira. Jaleh dunia ko samantaro buruak lo. Batingganan salamonyo naranca. Kamaka. Lai fikir. Itulah kira-kira. Wal akhiratu khairu wa abqa. Bako dunia ko jo nama kaja-kaja. Ni kamalaka go. Ada usaha akhirat surga ko ha. Surga ko tinggi mek gaji ko. Anak apa ibu punya anak gadis dijodohan jo ustaz tamatan Timur Tengah rangkayo lo apaknya syekh lo akhlak anakku masya-Allah ndak ada orang ndak memuji akhlaknya do eloknya itu dijodohan jo anak gadis wa indah dino anak dipilihnya anak orang ndak tamat sekolah SD. Orang bansai lo, sembayang indak lo, bantu buruak lo, kecewakan nak tu. Abi main, ni nak peguna nak kadona, asal lagi kalau apa? Kamu doh nak tu lagi. Itu salah dulu, jangan akhirat lah itu. Abi mainannya. Orang-orang Malaysia lah kira-kira. Tinggal sembayang gara-gara mengalih wa, tinggal puasa gara-gara mengalih wa. Tidak apa guna nakah. Jadi Bapak Ibu yang dirahmati Allah, telah kira-kira ringkas tentang tafsir surat Al-A'la. Subhanakallahumma rabbana bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Jadi Pak, itu madu orang sok pintar madu orang sok pintar untuk tahu itu. Kadang-kadang awak tahu bahasa itu dan di kerajaan jangan ulang kerajaan. Jadi ketika disampaikan hanya somta mau dalil. Somta di hadis dan Al-Qur'an ayat rusul apa tu. Jadi menghadapi orang sempoh ego aku awak di ndak usah diladeni atau apa ada. ada jaminan surga cek. Aku jamin surga di tepian istana di tepian surga bagi yang meninggalkan dusta walaupun benar, walaupun bakarah, baduto walaupun bakarah. Aku jamin surga di istana di tengah-tengah surga yang meninggalkan berdebat walaupun dia benar. Walaupun nak sampai kau betul tapi rasa kepada baik lo je nyo ancaan yang Allah jamin istana di tengah surga. Itu sekenal aman-aman cak depek tengah surga ada istana tengah surga depek sudah kau goyohan. Pikir tangan lo kecekna sakit lah tiba kau. Kana-kana surga di istana di tengah-tengah surga itu nah. Jadi ada saatnya nanti Bapak Ibu kalau nyampai gue bantahnya di orang ada suka baca yang sen. Rasa kau tangka pada baik anyang sah. Amuah wa anyang dijamin dek Nabi istana di tengah-tengah surga. Itu saya kena-kena. Nyokol dilanjain ada manfaatnya tu dah.